Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Паян пӗтӗм тӗнчипе экологи ыйтӑвӗсем мала тухса тӑраҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри «Симӗс патруль» общество организацийӗ 2007 ҫултанпа Раҫҫей регионӗсен экологи рейтингне ирттерет. Юлашки пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен яваплӑ чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнӗ. Рейтинга палӑртнӑ чухле мӗнле кӑтартусене шута илнӗ тата экологие упраса хӑварас тесе республикӑра мӗнле ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ, кун пирки эпир паян Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗн ҫумӗпе Татьяна Ивановӑпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Татьяна Викторовна. Сывлӑх сунатӑп. Татьяна Викторовна, ҫак рейтинга хатӗрленӗ чухне мӗнле кӑтартусене шута илнӗ? Мӗнле калас та, ӑна ирттерекен общество организаци никампа та пӑхӑнса тӑмасть. Хӑйӗн пӗтӗмлетӗвне вӑл 2008 ҫултанпа пӗтӗмлетсе пырать. Экологи рейтингӗнче республика 2015 ҫул тӑршшӗпех ҫуркунне тӑххӑрмӗш, ҫуллахи вӑхӑтсенче саккӑрмӗш вырӑнта тытса пынӑ. Рейтинг хакланӑвӗсене палӑртнӑ чухне ҫут ҫанталӑка хӳтӗлемелли ӗҫӗсен индексӗсене, атмосферӑри сывлӑш, шыв, биопуянлӑх, промышленность экологийӗн, йӑлари хытӑ каяш, промышленноҫ ӑпӑр-тапӑрӗ тата социаллӑ экологин, этем пурнӑҫӗн тавралӑх индексӗсене тата пӗрлехи индексӗсене тӗпе хураҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗтӗм Чӑваш Республики ку экологи енӗпе ӗҫлет, тӑрӑшать. Пӗтӗм общественнӑй организацийӗсене пӗрлештерет. Ҫӳп-ҫап таврашӗсене тата каяшсене пуҫтарас иккӗмӗш вырӑна тӗпе хурас вырӑнпа малти вырӑнсенче ӗнтӗ тӑнӑ пек каласан та юрать. Ҫак экологи рейтингӗпе Чӑваш Ен малти вырӑнта пулин те хӑш чухне уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенче унта та кунта ҫӳп-ҫап куписем выртнине асӑрхама пулать. Хӑшӗ-пӗри миххи-миххипе ҫӳп-ҫап пӑрахса хӑварма та именмеҫҫӗ ҫул хӗррисенче. Е йӗри-таври тирпейлӗхшӗн кам яваплӑ? Кашни ҫӳп ӗнтӗ пӗр шутласан кашни ҫыннӑн хӑйӗн туйӑмӗнче пулмалла, тавралӑхра чипер, таса пулмалли ӗнтӗ. Культура пулмалла ҫыннӑн, экологи культури ӗнтӗ. Патшалӑх, муниципалитет, общество организацийӗсем тата граждансем пӗрле ку ыйтӑва тахҫанах татса панӑ ӗнтӗ. Халӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тата Шупашкар районӗнче пурӑнакан йӑлари хытӑ каяшпа вырнаҫтарас, утилизацилес, пӗр пайне уйӑрса производствӑна иккӗмӗш хута ярас тӗллевпе инноваци ҫӗнӗ технологине ӗҫе кӑтартас инвестици проектне пурнӑҫларӑмӑр ӗнтӗ. Министерство ҫут ҫанталӑка хӳтӗлесе ҫынсен экологи культурине ӳстерес, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем ирӗк памасӑрах вӑркӑнтарнӑ хытӑ каяш куписене пӗтерес тӗллевпе акцисем йӗркелет. Ку ӗҫре ҫулсерен ирттерекен экологи хӑрушлӑхӗсенчен хӳтӗлемелли кунсем, вӑл ӗнтӗ ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вӗҫленет. Вӑл ҫав акци питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пирӗн. Симӗс патруль организаци республика уйрӑмӗ пуҫарнипе ҫав тапхӑртах Чӑваш Енре ӗнтӗ ҫутҫанталӑка хӳтӗлемелли экодесант таса тавралӑхшӑн акци иртет. Уйрӑм хастарсем асӑннӑ купасенчи выртан-тӑран тиесе янӑ, хытӑ каяша уйӑрса пухнӑ ырӑ тӗслӗхсемпе пропагандилеҫҫӗ. Республикӑн тавралӑха хӳтӗлес патшалӑх инспекторӗсем муниципалсем ирӗк памасӑрах вырнаҫтарас вырӑнсене ӗнтӗ ӑпӑр-тапӑра пӑрахса тултарнӑ вырӑнсене тупса палӑртса час-часах рейдсем йӗркелеҫҫӗ. Явап тытакансем ӗнтӗ мӗнле калас, вӑл халӗ саккунсенче ҫырнӑ тесе калама пултарать ӗнтӗ. Йӑлари хытӑ каяша пухас, ҫав шутра уйӑрса пухас, турттарас, суйласа иккӗмӗш хут ӗҫе кӗртес, утилизацилес, сиенлерес, ҫӗр айне чиксе пырас ӗҫе йӗркелеме Чӑваш Республикин ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствине шаннӑ ӗнтӗ. Ӑпӑр-капӑра ӑпӑр-тапӑра пуҫтарасси, вӑл шутра уйӑрса пуҫтарасси, турттарасси, сиенлентересси, районсене ҫӗр айне чикесси, вырӑнти хӑш тытӑмлӑх органӗсем тивӗҫлӗ. Кашни хуҫалӑх субъекчӗн ӗнтӗ каяш ҫаврӑнӑшӗ, ҫав шутра ӑпӑр-тапӑра турттарса тӑрасси ҫинчен калакан саккуна пӑхӑнмалла ӗнтӗ. Енчен те ҫак пухӑнса кайнӑ каяша турттармалли ятарлӑ вырӑн ҫук пулсан мӗн тумалла? Ӗнтӗ пирӗн муниципаллӑ образованисенче каларӑмӑр-ҫке-ха, культура, экологи культури ҫынсене ӑнлантармалла, хӑш вырӑна пухса, хӑш вӑхӑтра илсе каяс вӑхӑтсене палӑртмалла, ӑнлантармалла, хӑш вырӑна ӗнтӗ турттармалли вырӑна каласа кӑтартмалла. Ҫынсем ӗнтӗ вырӑн пулмасан пулнӑ вӑхӑтсем, тӗслӗхсем михсем ҫине тултарса йӗркеллӗ вырӑнсем хатӗрлесе хумалла ӗнтӗ. Татьяна Викторовна, тепӗр ыйту ҫурхи шыв хӑҫан тата мӗнле килесси вӑл паллӑ мар. Ҫавӑнпа та шыв илес хӑрушлӑх сиксе тухма пултарать ҫуркунне ҫывхарнӑ май. Пирӗн республика ҫак ҫут ҫанталӑк пулӑмне кӗтсе илме хатӗр-и? Мӗнле ӗҫсем туса ирттермелле унччен? Паянхи куна ведомствӑн хушшинчи йӗвепе хирӗҫле ӗҫлекен комисси нарӑсӑн 16-мӗшӗнче кӑҫалхи пӗрремӗш ларӑвне ирттернӗ ӗнтӗ. Шыв-шур йӗвепе каяссине пӗлсе тӑрса объектсене хатӗрлеме пулӑшас тӗллевпе муниципалитет администрацийӗсене инструкци материалӗсем ярса панӑ. Асӑннӑ комиссие вырӑнти органсем те йӗркеленӗ. Шыв инкексӗр кайса пӗттӗр тесе пурнӑҫламалли ӗҫсен планне хатӗрленӗ. Гидрохатӗрӗсен хӑрушлӑхне тивӗҫтерме яваплӑ ҫынсене ҫирӗплетнӗ. Гидросооруженисене тӗрӗслеҫҫӗ, шыв ҫулӗсене пӑртан тасатаҫҫӗ. Ҫынран ейӳ пухса ял-поселок ҫывӑхӗнче сарӑлнӑран ҫынсем инкеке лекесрен эвакуаци маршрутне, транспортне, вӗсене ӑҫта вырнаҫтарассине палӑртнӑ. Гидрологи лару-тӑрӑвне 5 постра ӗнтӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Этем пурӑнакан вырӑнсене шыв ан илтӗр тесе ӗнтӗ 2015 ҫулта 13 350 000 тенкӗлӗх ӗҫ пурнӑҫланӑ. Федераци бюджетӗнчен уйрӑннӑ, Чӑваш Республикин хыснинчен те уйӑрнӑ, вырӑнти бюджетрен те укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ ҫав мероприятисене пурнӑҫлама. Ытларах ӑна юхашӑнсене тӳрлетме, гидрохатӗрсене тӗпрен юсама янӑ ӗнтӗ. Республикӑра паянхи куна илсен 554 гидрохатӗр, вӑл шутран хуҫасӑрри 3 шутланса тӑрать. Ҫурхи шыв кайнӑ чухне пӗтӗм гидросооруженишӗн муниципалитет йӗркелевӗсем яваплӑ. Ейӳ сарӑлнӑ тапхӑрта пӑрӑхсем витӗр шыв пӗр чӑрмавсӑр юхса тӑтӑр тесе гидрохатӗрсене тӗпрен юсасах тӑраҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫей ҫутҫанталӑк ресурсӗн тата экологи министерствине Улатӑр хули хӗрринчен ирттерекен Улатӑр юханшывӗнчен ҫуркунне хӳтӗлемелли сооруженисем тумашкӑн федераци хыснинчен укҫа ыйтса илес тӗллевпе сӗнӳсем хатӗрлетпӗр ӗнтӗ. Ҫурхи ейӳ сӑлтавӗсене сирме, шыв кӳрекен инкеке пӗтерме республикӑн укҫа резервӗ фондӗнчен тата инкеке пӗтерме кирлӗ япаласен фондӗнчен укҫа пайӑрса хунӑ. Чӑваш гидрометцентр пӗлтернӗ тӑрӑх ӗнтӗ ейӳ каякан ҫурхи шыв нумай ҫул каяллахи вӑтам шайран ҫӳлерех ҫӗкленӗ тейӗпӗр. Сӑлтавне ҫанталӑк кӗске хушӑра сывлӑша наччас ӑшӑтассипе ӑнлантараҫҫӗ. Урӑхла каласан ӗнтӗ, питӗ ӑшӑ кунсем пуҫланаҫҫӗ те юр хӑвӑрт ирӗлӗ, шыв ҫырма ҫатрана лексе йӗве тухма пултарӗ. Вӑл Сӑр, Ҫавал, Улатӑр, Пасна юханшывӗсенчен сарӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫакӑнпа ӗнтӗ пирӗн ыйтусем вӗҫленчӗҫ. Тавах сире пирӗн патне вӑхӑт тупса килнишӗн. Сире те тавах, пире чӗннишӗн. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗн ҫумӗ Татьяна Иванова пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.